Tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Lain kung isakwil ing sablang makayuni king dapat a e mayap. Mangakumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangganit ang grasyang ika bie ku at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin kang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mananung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa king e la mawili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King kayatang mikasambilan tala dang grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusat mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, king uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. King aldo iti, pagmulan taya pu ing Triduong Misang Parangal king Señor Santo Niño. Kambe da pu ding kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamu pung lay sponsors, Sister Flor Mercado and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Father Norman Vitug, Choi de Guzman, Helen Dimaun, Venus Mayati. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya. Para king healing, Elmi Ronquillo, Dominga Gutierrez, Gabby Concepcion. Para king malalagwang kapaldanan dari Angel Fajardo, Remy G. Mateo, Angelina Lising, Bianca Santiago, Maria Teresa Sampang. Para king alang anggang kapaynawan dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Joshua, Orlando, Rosie, Offering, Andres, Ezekiel, Bienvenido, John Carl, Leonardo Senior, Rodolfo, Leonor, Perlita, Monsignor Felicito, Father Herwin, Alex, Abelardo, Mirna, Herminio, Pope Benedict XVI, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at king aliwang kakulangan, Uli nita, ipanigapu ku ka Santa Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Bawasan mu sana ing kekaming pupusanan, at pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan. Ban parati king ating sikanan lub at tiwala king makaigpa mung pamaningat. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Antimo ing sasabian ning Espiritu Santo, nung damdaman yu ngeni ing siwala ning Dios, e kayu maging masias a buntuk, antimo ing depatan yu kanitang megalsa kayu laban king Dios, at pinyubukan ye karin king disyerto. Karin tiksuan da ku't penyubukan ding kekayung pipumpunan, nganang magsalita ning Dios. Bista man ikit da ing kanakung depat kilub da ring 40 banua. Uli nita, kemuan ku la ring taung deta, at ngakung sinabi, kapilan man e la meging tapat, e na la mebiasang tinupad karing kanakung kautusan. Uli na ning mua ku, ngakung minyumpa karela, kapilan man e na la milub king lugal ning kapaynawan a sidya ku para karela. Kapatad ku, mingat kayu sana ban keta alang mipapakarok kekayu at milalako kasalpantayanan, anggana king painggulut ya king Dios a mabie. Bagkus, sukat kayung miyusukan aldo-aldo, kabang atin pang panaun, antimo ing sasabian ning kasulatan. Ban ing ninuman kekayu e ya malinlang king kasalanan, at maging masias ya pusu. Uling itamu ngan kayabe na katamung Kristo, nung manatili tamung matibe kalawat angga king kawakasan king kapanaligan a miyabie kekatamu ibat pa king kamumulan. Amanu ning Ginu. Nung ngeni damdaman ye siwala ing Ginu, e ko sa magmasias a pusu. Meko keni, duku tamu at samban. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a kayang pagmasabalan. Kawan tamu waring kayang ingatan. Pakiramdaman yu ngeni ing keyang sasabian. E kayu sa magmasias a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding kekong pipumpunan, inyang atyu la king Meriba, king disyerto karin Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan ing depatan kung mayap para karela ngan. Ing lahing ita pikasamang ke kilub ning 40 banua, inya kanakung sinabi, ding taung deti, tune lang alang katapatan, e ro buring pamintuan ding kakung kautusan, Uli ning mimua ku karela, simpa ku, king e la miras king labuad a nung nu ko sa papagpainawan. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku sa tarian. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Depitan ne ning metung a leproso i Jesus, siniklod ya king arapan na, at nganang migpakalunus, "Nung burian yu, apakayap yu ku." Melunus i Jesus keya, tigkilan ne at nganang sinabi, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra ning tau at kinayap ya. Agad-agad neng pepalakuan Jesus, kaybat neng maigpit penabilinan. Lawan mu nganang sinabi, "E mu pamalita iti kaninuman. Mayapa munta ka't pakit ka king saserdote, kaybat midaun kang ain agpang king utus nang Moises, ban patunayan kareng tau ing mayap na ka." Dapot meko ya at pemalita ne ing milyari. Uli na nita, e ne milub lantaran i Jesus king balen. Makagyu na mu ing atyu king dual ning balen, karing lugal a tahimik, at karin de pagsadyan ding taung manibat kareng miyayaliwang lugal. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Potang minsan, balamu makatulang daramdaman ampong makatulang akakit. Ngadang sasabi reng pengari karelang anak, potang mesugat la, "Uman ke mu yan, milako ne sakit." O kaya naman, minsan ngatamu mu ring sasabi, potang masakit ya ing metung a tau, andyang biru-biru mu, ngatang kagad sasabi, "Kulang ya mung kispirin ampong yakapsul yan." Dian me mung kispirin ngada ampong yakapsul, kumayap ya. Tutu pu ba ita? Tutu pu ita. Tutu pu ita. Andyang pikaili-kaili taya mu itang amanung a ita, andyang pibiru-biru tala retang makantang kwentu-kwentu, pero ing tutu, makakayap ya ing ausan tamung kispirin ampong yakapsul. At andyang itang mismung sabian na ning metung a pengari king kayang mismung anak, "Uman ke mu ing kekang sugat, nukarin ya masakit yan, uman ke, milako ya masakit yan." Uling tutu ya pu talaga ita. Bakit? Uling minsan ing mismung pamanagkil, minsan ing pamanalan, makakayap ya. Makakayap ya, makapasno ya. Bakit? Nanung buri nang sabian potang tatalnan ming metung a tau? Nanung buri nang sabian potang mismung uuman me o kaya kakaulan me? It is in one way or in another way, encouraging him. Balamu sabian mu kaya atyu ku mu keni. Balamu sabian mu kaya e ka magdili-dili. Balamu sabian mu kaya salese mu rin. There is the assurance na ning mismung pamagiging masalese mu rin king kapupusan. Kaluguran kung kapatad, king kekatamung ebanghelyu, makanini mu ring akit tamu king Ginu tamung Jesucristo. Bakit ya kinayap itang taung ating lepra? Uling maliban mu ketang mismung tegkilan ne ning Ginu tamung Jesucristo, ing milyari apin itang apabalik ne kareng mismung tau. Ikit na na atin yang kayabe, ikit na na atin yang karame, ikit na na ketang pamagdalanan nang kasakitan a ita, e ya magdili-dili. Take note, atin yang lepra. And during that time, mumunang panaun pa kanta, istung atin kang lepra, nanung tratu da keka ring tau? Makadiri, e ka lalapit, makayawa, pota ayawa mu ku, pota mirinan ku naman king keka mismung sakit. O Dios ko, nung makanting panamdaman mu, pandirian da ka, dilele da ka, alang bisang makiabe keka, would you not feel sick? Dios ko, daig me pa ing dyang atin kang lepra, lub mu na mu kanta mate ka, uling kasing panamdaman mu, alang makirame keka, you will feel lonely and alone ketang mismung dadalanan mu ketang oras a ita. Kaya pin, ketang gewa na ning Ginu tamung Jesucristo, it breaks all the barriers. Uling nanung gewa na, ketang pamanagkil na nga ita, binalik ne ing tau nga iti ketang kayang mismung kuswelu na king kayang mismung sarili, ketang kayang mismung sikanan na o kumpiyansa na king kayang mismung sarili, na ating sasaup at ating makirame at ating makiabe keya king libutan na ning kayang mismung kasakitan. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo ining pawagan na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Nung ing isipan yu pu, potang mumunta ko king pisamban, ikayu ing tatalan king Ginu. Actually, it's the other way around. Na di pu ba, lagi yung isipan, ika ing tatalan king Ginu, ika ing tatagkil king Ginu. But where in fact, it's the other way around. When we're inside the church, it is God who touches us. Ing Ginu yang tatagkil kekatamu, tatagkilan na katamu, bang kanita miusukan tamu, bang kanita we will be encouraged na e ta magdili-dili at atin tamung kayabe at karame kareng miyayaliwang bage-bage a daralanan ta king kekatang pamibie-bie. Ketang makantang paralan, nanu ing panamdaman tamu, ing Apung Ginu malapit ya. Nanung panamdaman tamu, ing Apung Ginu malugud ya. Nanung panamdaman tamu, ing Apung Ginu kapilan man. E na katamu pa imburisan, nanu man ing depatan tamu king keyang arapan. Inya nung masakit ka kaniting aldo, metung ya mu ing anyawaran mu king Ginu. Ginu, tagkilan mu ku sana king mayupaya mung gamat. Ban king pamanagkil mu, ing e gana-gana kumayap. Ginu, tagkilan mu ku king kekang mayupayang gamat. Ban king pamanagkil mu, pamikakatawan ku, kaladua ku, kumayap. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Para king Iglesia Katolika, bilang ubasan ning Ginu, migaganap sana karing sablang bansa at mamungang dakal a bungang mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkiran mu kami ba keng kumayap. Para karing pamuntuk sibil, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a maslag a lipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkiran mu kami ba kaming kumayap. Para karing magdusa, ing karelang pamagkakasakit sana magobrang anting metung a masikanan a abonung papamunga karelang labis-labis a bunga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkiran mu kami ba keng kumayap. Para kekatamu ngan, kapilan man sana e tala pangalaluan o pangaririan ding aliwa, nune matampa tang magobra king dake na ning ubasan a makatutuk kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkiran mu kami ba keng kumayap. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, atiu ke ngeni keng kekang mismung arapan, lalapit mi la keka reng kekaming miyayaliwang kapanamdaman, ring sakit kareng kekaming pilubluban, ring sakit na ning kekaming pamikakatawan, at ing sakit na ning kekaming espiritu. Ipanigapu mi keka, mayupaya mung gamat, itagkil me king kekaming pamikakatawan. Ban nanu la man reting kekaming panamdaman, mika kapaldanan, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daraun mi keka king kasalpantayanan, at busan mung ing pamagdusa a kekaming pupusanan, kambe ning lugud, maging metung yang sakripisyu ning kapurian king kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ami ngang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, nung makananu mu keng binayu at pepasiknangan karing banal mung kalam, saupan mu ke sanang marap mitmung sikanan lub karing paintungul ming kasakitan, at ding kekeng kapatad dinan mu sanang kapanayan king kasalukuyan dang pamangailangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud at pakamal nang Kristo. Salamat.